Naimbang oras tayo kakapsat. At to'y ti pagayam yo, ti kapsat yo ti Apo, Alex Abalos, manipo ti Bethel Central Church of the Philippines, Lawag City. Idandanon na kada kayo, ti mensahe, itangal daw. Iti Salmo 34, versikulo 8, saritain na. O, nanamin nyo, ket kitain nyo, tani Hyuba na imbag, nagasat ti taong agtalek kenkwana. Ti kinagasat, wenno ti kinaragsak, so daytoy ti tartari gagayan ti tao. Mabalin sa lutsudek siya, sino kada tayo iti naragsak iti dayto yung gundaway? Mabaling ako na inyo, dayjay addakin kwa na iti sanikwa, dayjay umisisem nga kan kanayon, wenno katkatawa nga kan kanayon. Wenno dayjay ko na tayo, dayjay awanan ti problema, iso tinagasat, wenno tinaragsak. Ngem, kasano ka diti agbalin nga nagasat, wenno naragsak, iti dayto nga lubong nga pagkarkarawan tayo. Iti sao ti Apo, iso nga adalen tayo. Kaya nipapuso tayo tangal daw, tanggundaway, iso tinaybasa, 34, versikulo 8 iti Salmo, na namin nyo, ket kitain nyo, tani Hyuba na imbag. Mabalin ko na ti daduma, haan ko nga mabalin ti agragsak, ato pala problema. Mabalin ko na ti daduma, adupay lang iti pakasusuutak, adupay lang iti kayat kong gunuden, haanak pa nga naragsak. Daytoy, numaminsan, ti ras-rason dagiti tao, no apay kunayan da nga di dapay naragsak. Ngem, ti sao ti Apo kunana, nga ti kinaragsak, ket iso daytoy, panangnanam, iti kinaimbag ti Diyos. Panang eksperyensya, daytoy kinaimbag ni Apo Diyos. Agsipud ti panangnanam ket iso daytoy panang eksperyensya, panang padas iti kinaimbag ni Apo Dios. Iti panangpadas iti panangagas na. Iti panangpadas daytoy panakaisalakan dagiti karkararwa tayo. Iti panangpadas panakaaramid iti panakadisiplina tayo. Iti panangpadas tayo iti panakilangen kenkwana iti naldaw-aldaw. Iti panangpadas tayo iti panang pasalunat na, iti biyag, iti bagi, ken kastamet ti kararwa ti tunggal may sa kanya tayo. Amin dagitoy, ket masapul nga maeksperiensya, mapadasan, hanlaeng nga maamuan, wenno mapanunot, agsipud ta panagkristyano, ti panagkristyano ket saan laeng nga dagitay linlinteg, no tiket di daytoy ket wagas iti panagbiag. Dududuma ti tao ket sa pulen ti ragsak da kadagiti saan nga umno nga lugar ken saan nga umno nga tattao. Ngem ti sao ti Apo kunana ti kinaragsak ket masapul nga sa pulen tayo iti presensya ti Dios. Iti panakilangin-langin tayo ken kuana babaen iti panagkarkararag, panagserbi tayo ken kuana, ken kastameten panakilangin-langin tayo met kadagiti dadumapay nga Kristiyano wennon anak ni Apo Dios. Numaminsan ti tao ket saan na nga mapadasan dagitoy agsipud tatay kunatayo itayen ti tao sa pulen na kadagiti saan nga umno nga lugar ken saan nga umno nga tattao iti kinaragsak. May kadua nga kitain tayo. Isu daytoy panangkita nga ni Hyuba ket naimbag. Kasano nga kitain tayo? Lukatan tayo dagiti mata tayo. Ken kadagiti puspuso tayo. Kitain tayo ti kinaimbag ti Dios kadagiti suamin nga paspasama. Nga oray pay kadagiti hangan nasayaat nga naaramid kanya tayo kadagiti panakaupay wenno panakapaay. Makita tayo kuma ti kinaimbag ni Apo Dios. Makita tayo ket makipagkuna tayo ken ni Apostol Pablo iti Roma 8:28 nga kunana nga mamutayo nga dagiti suamin nga banbanag ket agtitimpuyog da nga pagimbagan kadagiti nga agayat iti Dios kadagiti nga nayaban iti panggep na. Daytoy kakabsat ti mensahe. Kitain tayo, nanamin tayo na ni Hyuba na imbag. Nagkasat ti tao nga agtalek kenkwana. Ti may katlo, halay nga dayjay panangnanam wenno panang eksperyensya ti kinaimbag ni Apo Dios. Haan medlay nga dayjay panangkita ti kinaimbag ni Apo Dios no di ket ti may katlo isu daytoy ti kinaragsak ket isu iti panagtalek kenkwana. Panagtalek iti tiyempo iti panubok iti panagbuteng kadagiti kunen tayo nga pegpegad
agtalek tayo, ken kastamet sumalinong tayo ken kuana. Halaeng nga kadagiti nga tiyempo. No diket uray pay iti tiyempo ti kinatal na, tiyempo ti kinalabon, ken tiyempo iti panagbalegi. Agsipod ta ti tao no maminsan, at adda nga matinag, kadagiti tiyempo iti kinadot kwartana, kinadot ti sanikwana, napnuan ti balegi, adan ti talna, no maminsan ti tao, malipatan na ti Diyos. Ngem saan kuma, uray kadagiti nga tiyempo, sumrek tayo kuma, sumalinong tayo kuma, kadayjay man nakabalin, nga pawis, ti Diyos nga man nakabalin amin. Tapnon, ikaten na ti kinasadot, ikaten na ti kinaparamag, ikaten na, dagiti saan nga nasayaat, nga panagtalek, iti kabukbukudan tayo nga kabailan. Nagasat ti tao, ngagtalek ken Hiuba. Madaydayaw ti Apo. Han nga ti tao ti pagtalkan, han nga ti material nga banag, han met, nga iti sitwasyon, wenno nyaman pay, nga paspasama kagsipud ta dagitoy ket mabalin nga agbaliw, nga magtalek tayo, kaday de Diyos nga mangtengtengel, iti biag, ti tunggal maysa kanya tayo. Ngarod, sa pulen tayo, ti pudpudno a kinaragsak, iti sidong ti Apo.